باتت المنتخب الوطني المغربي تصل إلى الفندق ومقر الجامعة واستقبال جماهيري رائع، وكما نرى هناك حضور دائم للمرأة المغربية. انا عارفه قالت لي ناخذ غير صوره. سيدي محترم، الله يسر غير صوره ديالو. ديما مغرب ياك، ديما مغرب. سيدي تفضل سير ياسين غير شي كلمه صغيره، غير كلمه. شوف مبارك. الله يحفظك. وانا شي كلمه تعرفوا الحق وياك. احنا عندك دابا يا مرحبا بك، مرحبا. ياسين والله ابراهيم فوتو فوتو حكيمي يفوتوا عافاك بس لو اي شوفي السي رشيد سيدي كي داير مزيان صافا تسنى لاباس. Good morning. Morning shoot day, guys. Be ready.
Но пока не загадили. Для меня это тоже рум-тур. У них каждый новый парк Хаятт краше предыдущего, скажу. Такой вот все. Материальчики такие у них недорогие. Это вот все. Там хамам, между прочим. И тут есть вид вот на эти прекрасные горы, которые вечером станут просто невъебенными. А то сейчас их не видно почти. Конечно же, и не откроем ничего, да? Вот у нас балкон. Здравствуйте. Каждый раз, когда я вижу, как в пустыне шарахнули что-то вот такое вот с нуля, я задумываюсь о подвиге людей, которые занимались ландшафтом. То есть припереть вот сотни вот таких оливковых деревьев, чтобы все прижилось. Как они это делают? Почему у нас сервер Лысая гора получается Евроремонт? Ну, не только у нас, там, в той же Америке, там, посмотри на новый отель, ну, это позор просто. А здесь как-то все хорошо.